Tuz, medeniyetin doğuşunda altın kadar kıymetliydi. Yiyecekleri uzun süre bozulmadan saklamanın tek yolu tuzlamaktı. Bu yüzden insanlar yerleşimlerini tuz kaynaklarının yakınına kurdular. Roma İmparatorluğu'nda askerlerin maaşlarının bir kısmı tuzla ödenirdi. Maaş kelimesinin kökeni Latince salarium yani tuz parasıdır. Neolitik dönemde Romanya'daki arkeolojik buluntular, M.Ö. 6000'lerde bile tuz üretiminin yapıldığını ortaya koyuyor. Bu da insanlık için tuzun vazgeçilmez olduğunu gösteriyor.